There are some days when I can feel there's something in the air. You meant to laugh. It's hard to tell you what it is, but still I feel it's always there. Ooh, whenever you smile, it's in your eyes. But it was nice that just because I needed a large car with a lot of space, I could still buy a car that when I'm on my own, I can enjoy driving it. När jag satte mig i bilen så tänkte jag så här att först tänkte man så här, det här är inte sant, men så tänkte jag i andra andetaget att wow, jag har faktiskt köpt den här bilen, är min. Think of other things or look at other things, maybe a bit cursorily, but come back to Volvo every time. Es una marca que me gusta, hasta tal punto que me dicen que soy un Volvo maníaco. And I say to myself, this should be lovely, and that would be great, and that, I mean, maybe I'm going to buy that. And I know that when times comes, I will go to my Volvo dealer and I say, what do you have new for me? Parce que c'était la première Volvo que j'ai jamais eue, était une Amazon. Ah bueno, ça c'est ma préférée, hein? La Amazon. Si hacemos la composición de muchas horas al volante, una familia y todo esto mezclado, al final me daba como solución Volvo. Le sentiment de sécurité dans la voiture est très important pour moi depuis que j'ai des enfants. Versucht man genauso ein Auto zu wählen, das den größten Sicherheitsfaktor bietet. Und das war bei uns der Volvo. You know, at that speed, if somebody hits you from the behind, but everything was still working except the CD player, which was located in the back of the car, which was ridiculous. I still remember the CD that was in there. It was Dark Side of the Moon by Pink Floyd. It was quite fascinating that basically you had this whole body which was in shape, although initially the car was a total loss. You take it for granted with a Volvo. With other cars, maybe you need to think about it. Par contre, le véhicule, lui, avait fort encaissé sur l'avant était détruit, l'arrière était détruit, le toit était détruit, mais il est sorti indemne. El estar segura, como estar relajada, no te cansa tanto, porque yo creo que lo que cansa mucho es el estrés y la inseguridad y el miedo, ¿no? No tienes esa preocupación cuando vas con el vehículo. Yo que he tenido otros coches, pues vas pendiente más que de conducir, pues también de extraños, de cosas que hacen los coches. Aquí solo vas disfrutando, mientras aquí la familia va jugando y organizando jaleo en el coche. This feeling always will appear whenever I've been with you. And you will always find me here. Believe me, yes, it's true. Ooh, I'm talking about love. It's in the air. Ooh, it's all about love. Y
à l'heure de 10h du soir jusqu'à tôt le matin. Ils dormaient comme des loirs, c'était vraiment fantastique. Et nous passions une nuit délicieuse à conduire et c'est un des bons moments. D'ailleurs, les enfants demandent souvent, ils disent que ce sont leurs meilleurs souvenirs de vacances. Oui. Moi, quand je roule avec ma Volvo, je n'ai pas la sensation d'être fatigué physiquement. Ça veut dire on ressent des douleurs dans les jambes, tout ça. Ça, vous n'avez pas. Hein. Ja, man får liksom allt i ett kan man säga med den här bilen. Komfort och att den ser fräck ut och ändå får jag plats med hur mycket som helst. Ja, det känns så gott. Jag tycker att det är lite halvfräckt så. Det går undan och sådär va. That it's got performance that's comparable with some very expensive and some quite exotic cars. Wenn es zum Beispiel darum geht, dass man überholen muss, dass man auch die Kraft hat, das zu können. It just seems that this car kind of guesses what you want it to do and just does it. Man kann sich darauf verlassen, wenn man aufs Gas steigt, man kommt vor. First bit of clear road, put my foot down and then, blimey, this is pretty impressive. Better slow down now. Our friends have smaller children or younger children. They basically said to us, how did you do that when your kids were so small? We said, listen, I mean, we bought a Volvo and you just opened the back hatch and there was absolutely no limitation to whatever you could put in there. On a fait quelques infidélités dans notre vie, mais on n'a eu que des ennuis. Et avec Volvo, pas. Vraiment, on a déjà eu d'autres voitures, mais Oui, on ne peut pas citer de nom. Non, mais c'est j'étais certain. toujours contente quand tu reprenais une Volvo. Y si tuvieras más dinero, no, es que el que quiero. Jag kände att nu äntligen så har jag fått den bil jag behöver. Why did I select this car? Well, for all the reasons that we just said. There are some days when I can feel there's something in the air. It's hard to tell you what it is, still I feel it's always there. Ooh, whenever you smile